Karayda gundaway gagayom kaya nakabsat ket adata yung mismo dito pagtaengan ni Ma'am Herlin Balisakan nga mother ni Camille. Ang nga ito'y gagayem kaya nakabsat ket tinulungan iti biyang ti NGT Wellness Center babayan pelang iti parang idadaulo ni Doktora Hani Tamayo. Ket dito'y gagayem kerabsat nga inte amwen no kasano no anya itinaited iti biyang ti dokhan ni sa Tibicus ken ni Camille gagayem ken kabsat ken dito'y no apay nga nadiscover iti biyang ti NGT ti kasasaad ni Camille ket babaen pa lang met ti grupo ni Mr. Joel Madamba manipod iti biyang ti 105.1 DWCI iti Radyo Pilipinas pidig ken iti biyang met dagiti group of listeners isud gapuna nga idi imayda ket simurot met iti biyang ti NGT and of course ken ni Doc Hani Tamayo ket ditoy nga natulungan da na discover da ti kasasaad ni Camille. So karita gundaway gagayem kerabsat ket intay buyaen dati panakiyasal sarita tayo iti ina ni Camille nga ni Ma'am Hermin Balisakan iti Barangay Santiago iti Iliti Solsona, Ilocos Norte. Balasang ko iti hampay nga agtumtumar lantang gulay isuna kasla no arigam ket no baybay amlata nga nakaidda marigatan nga agkuti-kuti ngam tatta nga agteteken napigsa dagiti gurong na nga agkusay kayang-kaya na nga alisto nga pumakleb asan tumalagdatan no makuan no tay matangan sa dagito imima na kayang-kaya na ti gumawaten agigam ka dagiti bambana nga medyo kaya na nga bagkaten iti mabayag hanga kasla idi nga tay kunak nga nalupoy nakapsut nakapsut ngam tatan adut nagbaliwanan manipod di pa nagtake na. Kasano nga na-introduce ka niya yung Tibicus Mana? Idi December 27 ngamin imay da doktora imay da nangipa iti tulong iti DWCI isut na kaumayan ni doktora imay kasla medical mission tay bigay radyo da kasi sir tapos isut ti adu kami nga imay isut napili da ket idi gaputan na pintas day di pinangikwa ni doktora pinagi-explain na ket kasla naguyugoy jerik na nga napintas nga padasek med ket iti outcome na itatta nakapimpintas ti epekto na kaday ti balasang ko isu nga dayto nga agas ko na kanya da mother ko kun dagito kakaruba mi dakkel nga tulong para kanya na kadayto ubing ko ta adu na subsubuka kun nang nangrong na dayto kasto nga kaso na ket adu nga talaga ti kuana dayto Tibicus may dad na nga benefits. So manang idi haampay nga kastoy madi yung mapampanawan bambantayan yung latta? Talaga nga iso ti ayan na sir mabambantayan ti kaso nga sitwasyon ti ubi dati ubing ko nga talaga ket talaga nga todo nga bantayam at dati kaso nga sitwasyon na marigata adu dagiti banag nga hana nga kaya ket no sa bali ti kuana no aduma iso nga adalat tamang bambantay kanyami. Ngam idi nagtibikos mapampanawan yung iso na idi nagtaken medyo na kwajerik nak nga uray adda papanak nga kwa kas pagarigan mapanak ko madtakaro bata adda mapangku ubraen uno da mapangkurantaen makwajerik na akon nga uray dati manang na lang ti mangkitan hanga kasla dati idikwa nga talaga nga tuyak lang ayan na nga agpulpuligos. Okay. Sir. Okay. So, aday tikas lang maipadanon mo kalagitihan pa nga nakapadas dahil Tibicus kang ronaan na ket kunam nga dakkel iti na itulong na.
Un sir, napintas ti daytoy nga agas nga tibikos ta daytoy ket adu iti benefits na nga maited adu ti tulong adu ti kuana ta daytoy anak ko adu mo't iti nakita mi nga nagsayaatan na adu nagpigsaan na adu nagbalbaliwan na adu ti makita mi nga epekto na kanya na nga napintas isu nga guyog-guyog mo't dagiti padak nga daddo mga dipay nga nagusar nakapadas ta padasin yo mo't tapno no ti kasta makita yo mo't di napintas nga benefits nga ipaay ti tibikos kanya. How many times nga gusar iso na ti may sahal daw? No, daddo sir, at datay mamindwa ti agmalem, ngam no daddo maminsan laeng. Iti agmalem, ngam inal daw deta sir. Nga agtumtumar sir, awan liwat na. Isu nga nakapimpintas ti epekto na kadayto yung anak ko sir. Kel ti panagyamyaman ko kani Dr. Hani nga Tamayo gaputa daytoy nga agas nga introduce na inted na kadaytoy balasang ko ket dakkel nga tulong para kanyami nang nangruna kadaytoy anak ko sir. Martawan na ni Camille sir. 11 years old ni Camille idi February 4 sir. Ngamin Joey, ni ngamin Camille, oray siya kidi, I was wondering talaga nga kasi di ubing. So aside from di agururok, no? And then makita mo't parang lantang gulay talaga. Kakaasi ni nanang ng mangubog actually. So kung na kanya na why not try Tibicus and parang because of Joel Madamba, yun. Kasi grupo ni Joel Madamba DJ. There was kumbaga visit, no? So in-invite nak ni Joel Madamba. So kunak ma'am no haan yung I mean it's not against your philosophy in medicine kunak. Ikak ni Camille ti Tibicus tapno ti kasta makita yo ti kalang pa nag-improve ni Camille kasi number 1 ubing ni Camille tapos marigatan jay naganak kanya. So I decided to give Camille actually free Tibicus kasi makita mo jay tsura ti family da. So una awan ti trabaho ni nanang na tapos the mother and the father kas lang makikwalang. So kuna kanya na this is a good bacteria kasi ni Tibicus kasi sa good bacteria. Remember that once nga naganapayan nga iminom ka ti Tibicus, you are dealing with the nutrition inside your body. And ti may nangyari kini Camille ket kalang overdosage ti overdosage isunat ti antibiotics sa nagsaksakit according to the mother. So yun, so nagkaganon siya. Sabi ko to correct kasi anyway it's Camille is only I think 10 years old. So kunak malay mo this would help kasi Tibicus is a good bacteria being probiotics, prebiotics, enzyme nga makatulong kasi amok nga natamaan di brain na amok nga there are 86 trillion nerve cells inside our brain. And syempre it connects, no? Trillions of connection inside our body and the brain is us. Work with us and it's us talaga. So makitang talaga the brain, it's our emotion, our feeling, everything. Kaslakan ni Camille nakita mo Joey. So kuna kanya na this is a good nutrients. Kasi unang-una, lagi ko pong sinasabi, ang Dochanis tibicus is a nutrient nga masapol tibagi tayo, being good bacteria as probiotics. And then, the probiotics and the enzyme, amu tayo mo't nga ti enzyme will work with all the medications, with all chemical process of our body. Kunak malanganan. Iso nga, kunak kanya na drink this and then, parang it's a miracle. Kasi for 4 months lang kasi I think we visited Camille December 27 kasi naggapo kami mo ti mesa nga hamo pa na interview day Joey o interview to mat December 27 I think kas JT activity mi kini Joel Madamba and then anya lang tatane February. And you can see the improvement of Camille. Sobrang ora isuda mamamesita kasi naki-birthday kami last Sunday lang. Nga inimbitaran da kasi Doc, sana maki-birthday ka tam no makitam ti improvement ni Camille. So with my happy heart, excited ako makita ni Camille ta isuti bagbagada not only with the parents pero dagiti karuba and friends nga namamok de so nga sige umatendak to tapambarak man nga regaluan ti Tibikusan ko nak so
I am thanking God kasi these nutrients nga talaga nga parang I am proud of. Nga di ko na akon a gift from above nga hanak nga chemist pero I came up with a very very good product. Nutrition ti bagita yung nga inaldaw-aldaw Joey. That's needed by our body. Lagi ko yan sinasabi wherever I am. Radyo man, TV man, interview man. Doc Hanis TB because is one important nutrients inside our body. Iso nga encourage sak dagitay talaga nga mapupay. Dagitay aware ti health na kasi adda dagiti taong hamot nga aware ti health na Joey. Iso nga take Doc Hanis TB ko saglalo tatta agri-fill kami Joey kasi you can see our bottle, it's a food grade bottle. Iso nga konakta no matulungak more people in Ilocos Norte actually. Agri-fill kami kasi dito iti manufacturing tayo among deta Joey. Don't you worry, Doc Hanis TB ko is DOST assisted project. Imbay pa, nakita mo, na-interview mo ni Yusek, Secretary Fortunato de la Peña. And this is halal certified. O, di ba, makita mo, digiti certification may Joey. Plus, multi-awarded product, national and international. And the important thing at the FDA na. So, not only the LTO, the license to operate, but CPR, Certificate of Product Registration. So nga, try. Why not try? Dagiti aglalo dagiti aduti na addendum to what you are taking in right now. Kaslakan ni Camille ko nakahamoy sarsardang non niya rejay agas nga inted da kanya na i-add mo lang as nutrients. Kasi di ko na ako nutrients because it composed of fruits, vegetable and herbs. Iso DJT talaga nga nang tulong kanya na the nutrient that is needed inside the body. Iso nga nag-work out iji bagi ni Camille. And this Doc Hanis TB because is a good bacteria. Isong word nga fermentation process. So, byproduct fermentation process is probiotics. So, amo tayo mati probiotics is a good bacteria. Iso lang di talaga ti may panagkel ko Joey kasi this product is coming from Ilocos Norte. Yes, 'di ba? Dapat proud tayo nga taga Ilocos Norte kasi we have a product nga talaga nga naganap pa yan aduti ag-believe in not only in the Philippines but outside the Philippines. Kasi aduti mapatpatulad damit Hawaiian, USA, Asia. So nga again, I am very thankful to God unang-una sa lahat Joey kasi God has given me knowledge, wisdom and understanding.